Azul fell-awen, mreḥba yes-wen di la vidéo-yakini, i ad hedreɣ ɣef Berbère TV i d-yewwin Eric Zemmour, alors que Zidane yessufeɣ-it di lestad-ines. Di yeɛnaya-twen, uqbel ad iyi-d-rripundim, neɣ uqbel ad d-tketbem lḥaǧa, neɣ di yeɛnaya-twen, siyt-as akk i la vidéo-yakini. Ur tt-xeddmeɣ ara ɣezzifet, akken i même agad ur nesɛi ara lweqt, ad zemren ad tt-fakken. Ad tesɛu balak 3 dqayeq neɣ 5 dqayeq, ur tettɛeṭṭil ara aṭas. Donc, di yeɛnaya-twen, smeḥset-d mliḥ i lhedra-inu, xaṭer mi tt-rseɣ le post seg lina belli ad xedmeɣ live, d'ailleurs, ifut xdimeɣ ara live, xedmeɣ-d la vidéo kan tamecṭuḥt. Aṭas i yi-d-isersen ak qqaren belli la démocratie, l'islamiste, ur ẓriɣ ara d acu akken ad d-qqaren i merra. Donc, ad nebdu. Berbère TV tewwi-d Eric Zemmour. Est-ce que annect-akini d aproblème? Déjà, en soi, mačči d aproblème. Berbère TV tezmer ad d-tawi win tebɣa. Mi nekkni daɣen nesɛa le droit ad nefk ṛṛay-nneɣ en tant que d Leqbayel, ɣef yagad i d-tettawi, axaṭer v la télévision jusqu'à présent, Leqbayel qui s'adresse à la communauté n Leqbayel, surtout, surtout Leqbayel i yellan di Fransa. Tis snat daɣen, c'est vrai que la démocratie, c'est la liberté d'expression pour tout le monde, mais diɣen Berbère TV, comme c'est une chaîne communautaire, c'est une chaîne communautaire. Ad d-uɣaleɣ ɣer wawal-akini mliḥ, xaṭer icba-yi-d Rebbi aṭas n l'ignorance i yellan ar yagad-akini i ixedmen l'interview n wass-akini. Donc c'est une chaîne communautaire, la chaîne la communauté n Leqbayel. Donc normalement, mi ara d-tawi un candidat, déjà normalement atan sliɣ belli wwin-d wiyaḍ nniḍen. U mazal ad d-awin wiyaḍ, yelha. Mi ara d-awin un candidat, ilaq ad t-seqsin ɣef les intérêts n la communauté-akini nneɣ, akka neɣ ala? Fiḥel ma nehder-d akk ɣef Lezzayer, nehder kan ɣef Leqbayel abrid-akini, ɣef Leqbayel kan. Donc, walit kan di yeɛnaya n Rebbi l'erreur i giɣ-yin, smeḥset-iyi di yeɛnaya-twen. Wwin-d Eric Zemmour, xedmen-as le tapis rouge, fkan-as une tribune, ala s-qqaren, acu ad txedmeḍ i la cause berbère? D acu i sen-d-irripundi netta? Irripundi-yasen-d, yenna-yasen même netta c'est un berbère. Atan ayen i sen-d-irripundi. Yenna-yasen netta d uday berbère n Lezzayer. D ayen i sen-d-irripundi. Alors que les questions n ṣṣeḥ ur s-t-fkin ara. Les questions n ṣṣeḥ ur s-t-fkin ara. Donc, nekkni nexdem-d la vidéo-yakini, akken balak ur ttseɣlaṭen ara Leqbayel ad votin ɣef Zemmour-agi, xaṭer d tawaɣit tameqqrant i ukan ad votin fell-as Leqbayel. Ad nebdu kan di Berbère TV-yakini. Donc, yenna-yas, steqsan-t ɣef la cause berbère, yenna-yas nekkini, yenna-yasen belli netta c'est un berbère. Mi ẓrin ara belli projet principal n Zemmour, projet principal n Zemmour, c'est un projet assimilationniste. Acu i meɛna-s assimilationniste? Meɛna-s mačči l'intégration, c'est l'assimilation. Acu i meɛna-s l'assimilation? L'assimilation meɛna-s belli mi ara d-tkecmeḍ ar Fransa, kra n win ara d-ikecmen ar Fransa, d aqbayli neɣ d aɛrab neɣ kra n win ara d-ikecmen ar Fransa, ilaq-as ad yettu laṣel-is. Ilaq-as ad yegzem lxiḍ akked laṣel-is. Ilaq-as ad yemḥu laṣel-is. D'ailleurs, ẓriɣ belli nitni iɛǧeb-asen-d lḥal, xaṭer aṭas, malheureusement, n watmaten-nneɣ i iɣellin di le racisme, malheureusement, xaṭer tellement kerhen aɛraben, malheureusement, et c'est regrettable, tellement kerhen aɛraben, uɣalen ttḍurrun ula d iman-nsen bla ma faqen. Nitni ẓriɣ belli iɛǧeb-asen-d lḥal imi sen-yenna Zemmour belli yukan ad yuɣal le président, ur yettaǧǧa ara, par exemple, i waɛraben ad semmin i warraw-nsen Muḥemmed, neɣ? Mi ur t-steqsan ara, normalement, journaliste ad t-yesteqsi, ad s-yini, est-ce que aqbayli n Fransa yesɛa le droit ad isemmi i mmi-s, par exemple, Aɣiyas, neɣ ad isemmi i yelli-s Dihya? Ah, est-ce que yesɛa le droit? Eh ben, Zemmour ad k-d-yini ur yesɛi ara le droit, parce que les prénoms étrangers merra, ur tesɛiḍ ara le droit ad ten-txedmeḍ, c'est interdit. D'ailleurs, ma teslam d acu i d-yenna ɣef Zidane, ɣef Zinedine Zidane, d'ailleurs, di fi Zinedine Zidane, yenna-yas i gma-s, ssufɣen-t-id yaxi di lestad-nni-ines, ssmana-nni iɛeddan kan, i t-id-ḍeqqren di lestad-nni-ines. Yenna-yas Zidane, ilaq ad s-semmin Zinedine Zidane. Yenna-yasen, ilaq ad s-semmin Jean Zidane. Voilà, Jean Zidane, mačči Zinedine Zidane. Donc, tagi d tamezwarut. Tis snat, d acu i d meɛna-s le projet assimilationniste? Le projet assimilationniste, meɛna-s, il est contre l'existence des communautés, contre le communautarisme akk de la République. Donc, i d lmeɛna-s. Acu i d lmeɛna-s? Lmeɛna-s déjà Berbère TV, en tant que chaîne n Leqbayel di Fransa, en tant que chaîne n la communauté n Leqbayel di Fransa, lmeɛna-s yukan ad yuɣal Zemmour président, ad tt-yeɣyeq. Ad yeɣyeq akk les chaînes i s-yettakicbin. Ad sent-yeɣyeq, parce que c'est une chaîne communautaire. Txeddem ara l'assimilation. Donc, ad tt-yeɣyeq. Ad yeɣyeq, ad yemḥu akk la communauté, les Berbères, Leqbayel, merra ad ten-yemḥu i merra. Donc, tagi d tis snat. Tis tlata, ilaq ad teẓrem belli l'un des piliers n projet n Zemmour, c'est l'anti-immigration, 100%. D acu i lmeɛna-s? Lmeɛna-s lukan ad yuɣal Zemmour président, ur s-posin ara la question-agi daɣen ujournaliste-nni n Berbère TV, ur s-yenni ara est-ce que ad iḍeqqer, ad yessufeɣ si tmurt-akini les sans-papiers n Leqbayel. Parce que netta Zemmour yenna-d belli ad yessufeɣ akk les sans-papiers, y compris Leqbayel, ma yettaǧǧa ara Leqbayel di ṭṭerf, ad ten-yessufeɣ i merra. Xaṭer ilaq ad teẓrem, d yif i d-nniɣ tella aṭas n l'ignorance. Ma ruḥet ad teɣrem axi Dda Lmulud. Dda Lmulud Mɛemmri akked Dda Lmulud Ferɛun, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, fiḥel ma nḍeyf-d ayen nniḍen. Mi ara ten-teɣreḍ, ad d-tafeḍ belli Iṛumyen, les racistes-nsen, i f-d-nhedder, mačči d Iṛumyen i merra, les racistes-nsen, mi ara d-inin awal-agi n waɛrab, un arabe, qesden deg-s aqbayel, acawi, aɛrab, ur d-heddren ara f l'ethnie n waɛraben. Nitni, c'est un diminutif i xedmen i agad i yettɛicin akk di le Maghreb. D'ailleurs, ruḥ kan ad twayim, ad teɣrem diɣen Camus, agad i yesɛan lweqt, ad teɣrem les livres n Albert Camus, ad tafeḍ belli Albert Camus, ma ad yehder ɣef uzayri, d aqbayli, neɣ d acawi, neɣ d atergi, neɣ d amẓabi, neɣ d aɛrab, yettsemmi-yas l'arabe i s-yettsemmi. L'arabe, nekkni lecɣal-agi nessen-iten mliḥ, mliḥ. Aql-aɣ dagi di Fransa, di tesdawit i nesɣaray lecɣal-akini. Neẓra-ten mliḥ, mliḥ. Donc, agad-akini i d-yewwin yiwen am Éric Zemmour, u yerna yesɛa les tribunes partout, ur ẓrin ara d acu i xeddmen, ur s-posin ara les questions n ṣṣeḥ. C'est un problème. C'est un problème di fin nekkni d-ninterveni tura. Donc, est-ce que ad iḍeqqer Iqbayli merra, ad ten-iḍeqqer merra, les sans-papiers yellan dakini d Iqbayliyen, Rebbi yeẓra belli aṭas n Leqbayel i yellan dak ur sɛin ara lekwaɣeḍ, ad ten-iḍeqqer i merra ar tmurt. Taki tis tlata. Tis rebɛa, Éric Zemmour diɣen yukan ad yuɣal le président, c'est que ad yessenɣes mliḥ les visas neɣ ad ten-yeḥbes. Ad ten-yessenɣes mliḥ, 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 u ad ten-yessenɣes i merra Izzayriyen. Mačči d zeɛma Izzayriyen Iqbayel xaṭi, xaṭer aṭas a wen-qqareɣ i yetteɣlaṭen di takini. Les racistes akini, Izzayriyen akk kif kif. Tufrin ffer alors que nhedder-d nekkni publiquement. Taqiyya xedmen-tt lɛibad. Déjà ur ẓrin ara même pas laṣel ansi d-yekka wawal-agi n taqiyya, mi ur sen-t-id-nessefham ara tura. Puisque nitni ur ttruḥun ara ar tektabin, malheureusement. Mais ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ taqiyya tura, parce que llant les vidéos, parce que llan les livres, nekkni nekteb-d di tektabin, nxeddem-d les vidéos. Donc ur tezmireḍ ara ad teffreḍ lḥaǧa i tdéclariḍ publiquement. Taqiyya xedmen-tt medden, ma teffreḍ lḥaǧa-nni, yeɛmer tt-id-tdéclariḍ publiquement. Mais nekkni aql-aɣ publiquement i d-nhedder. Kullec yettwakteb, kullec yettwaenregistré. Donc d annect-akini ay atmaten i d aproblème i ɣer i nessaweḍ tura. C'est que malheureusement, llan kra n watmaten-nneɣ Leqbayel, talmut tesderɣel-iten lkerh-nsen n waɛraben, uɣalen ṭṭurrun ula d iman-nsen. Parce que ma tvuṭiḍ daki di Fransa ɣef Zemmour, c'est que vraiment, vraiment, ur tessineḍ ara leṣlaḥ n la Kabylie. Voilà, mazal ussan d-iteddun ad nehder ɣef lecɣal-akini akk d lecɣal nniḍen, ncallah. Nekkni am akka i d-neqqar, nekkni ur nekrih yiwen. Nekkni nḥemmel tamurt-nneɣ. Nḥemmel la Kabylie en tant que faisant partie di tmurt-nneɣ i merra. Ur nqebbel ara ad nettwakellex di faruq. Ad ɣ-awin 98%, ad ɣ-d-fken 2%. Ur nettwakellex ara. Nekkni tamurt-nneɣ, Lezzayer tamurt-nneɣ i merra. Problème-nneɣ di tmurt, d problème n Leqbayel, Icawiyen, Waɛraben, Imẓabiyen, Itergiyen, n tout le monde, c'est le système-nni. La preuve, le système-agi ttekkin deg-s Iqbayel, ttekkin deg-s Icawiyen, ttekkin deg-s Izzayriyen i merra le système-nni. Donc, nekkni, asmi ara t-nbeddel, ara tqeɛɛed akk-lli teswiɛt fell-aneɣ i merra. Mais pour l'instant, au moins, au moins, ilaq au moins ad nḥutt s tmussni, akken au moins nissin ad ndafeɛ ɣef l'intérêt-nneɣ. Donc, nekkini ad wen-d-iniɣ, agad i yebɣan ad aɣen ṛṛay-iw, bien sûr, vous êtes libre, kul yiwen ad yexdem ayen mi s-yehwa. Mais agad i yewɛan ad votin, dakini ass lḥedd d-iteddun di les élections-akini, ur ttvotit ara ɣef l'extrême droite. Ur trebbḥem acemma. L'extrême droite, ur trebbḥem yes acemma. Ḥaca, am akken i k-yeqqar yiwen, c'est le syndrome, am akken i k-qqaren, ḥaca ma yella le syndrome du dernier arrivant. Tessnem acu lmeɛna syndrome du dernier arrivant? C'est-à-dire, win d-yewwḍen ar Fransa, win d-yewwḍen ar lɣerba, ad yebɣu ad iɣleq tiwwura ɣef atmaten-is i yellan di tmurt. Tanemmirt ihi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.